An Ginoo maada iyo. Pagbasa ti Kanghan Santos nga Ebanghelyo, sumala kan San Lucas. Paghimayaon ka, Ginoo. Natindog didto ang mga tawo nagkikinita samtang nagbibiay-biay haiya ang mga pangulo nga Hudiyo. Nagtalwas siya haiba, papagtalwas sa hiya han iya kalugaringon, kung tinuod nga amo hiya ang Mesiyas nga ginpili han Dios. Ginyubitan liwat hiya han mga sundalo, kinadto hira haiya hin paghatag haiya hin maaslom nga bino, nga nagsering. Talwasa an imo kalugaringon, kung tinuod manggod nga ikaw amo an hadi han mga Hudeyo. Iginsurat ini nga mga pulong haigbaw niya, amo ini an hadi han mga Hudeyo. Ginyubitan liwat hiya han usa han mga kriminal nga nabitay didto. Diri ka ba amo an Mesiyas? Talwasa an imo kalugaringon, ngan talwasa kami. Kundi, ginsaway hiya han usa nga kriminal. Diri ka ba nahadlok han Dios? Aanhi kita ginsirutan, hinsugad nga sirot nga ihinatag haiya. Matadong ini nga sirot para haaton, kay nakarawat kita han angay nga sirot han aton ginbuhat. Kundi wara hiya ginbuhat nga maraot. Ngan nagsering hiya kan Jesus. Jesus, hinumdumigad ako, kun makanhi ka na nga hadi. Nagbaton Jesus sa iya, susumatan ko ikaw, yanak ngahaw nga adlaw, maupod ka haakon, ngadto ha paraiso. Kabugtuan an Ebanghelyo han Ginoo.